sisters in Christ, today we bring these four of our brothers to be ordained to the order of the diaconate. Bacibusa muli Kristu, ubushiku bwa lelo twaleta bacibusa wesu aba kufwaya ukubalombelako kwati Lesa mukulu mwine afumbe icabupe no kubacita abomfi bakwe. Tulefwaya tubalombele mu cita ca minsa mu bushiku bwa lelo kwati Lesa mukulu mwine abapeleshe amaka aya bukombe, abapeleshe amaka aya kubombela Lesa umwine, ipakuti umwine asange ubukankala muli bacibusa wesu aba. Eico tulelomba ne cafwilisho ca kwa nyinefwe Maria, kuti umwine wasendelwe umutuntulu mu mulu amone ukulatulombelako no kutulombelapo kucilapo mu bushiku bwa lelo, kuti bakwatishe amaka ya kubomba umulimo wabo o Lesa umwine alebapeela mu bushiku bwa lelo. My dear brothers and sisters in Christ, it is not very rare that we hear children complaining that parents and elders do not seem to understand them. And usually, the message which they want to convey is that they do not have freedom. There is too much parental control and other restrictions. They feel they are not allowed to enjoy life. And so quite early, during their school life, they begin the countdown, anticipating a life of freedom during college or university days. My dear brothers and sisters in Christ, college or university life means greater exposure to the real world, more pocket money, and less probing questions from both parents and teachers. Bacibusa muli Kristu, mu bushiku bwa lelo mo tulelombela bacibusa wesu aba kwati Lesa mukulu mwine abafumbe icabupe icafumaluka. Tulamona ilingi line pakati kesu eko abana ilingi line bailishanya ukuti ati abafyashi nalimbi abakalamba tabalebatesha nakalyayo. Ico balefwaya ukusosa abana kukula ni cakutila ati tatukwete ubuntungwa, epo tuleikala nomo tuleikala pantu abafyashi bacilamo ifyakwipushisha. Ulebweluluka fye waciba kwi, waciya kwi, waciba na bani. Wabwerako limbi nakachena kalenunkilako bwino, wacilanwa na bani. Limbi ulu lupya lulubile mu ng'anda niwopitile. Icilenga nokwati n'abana kukula nga bali lwa ku masukulu batampa ukulapenda fye nshiku, ndilali nkapwishe isukulu pakuti nkafume pa ng'anda pali batata na bamayo nkaye ku college atemwa ku university. Icili mu mano ni cakutila ati nga baya ku college atemwa ku university bakakwata shilye nsambu shakumona ifyo icalo caba, bakakwata ne nsambu. Ishakukwata limbi akalupiya akacincileko mu matumba. Bantu bakalalanda kwati yo tulekabila ama textbook aya, tulekabila nefi shilipo. Nomba pantu abafyashi tabalefwaya ati umwana alecula uko ali ku sukulu, baletuma fye. Katwishi nga ni WhatsApp, nga ni Zap Sips. Awo mukwai, eco umwana alefwaya, talefwaya ama question ayengi, nga chatila shani. My dear brothers and sisters in Christ, so once the freedom sets in, our children bath in that food. Freedom is understood, my dear brothers and sisters in Christ, in a very particular sense. For many people, freedom means to fully involve oneself in all the possibilities, be it fun, be it joy, especially fun and joy of the present. Freedom means to fully live today and now, and completely forgetting yesterdays and completely unconcerned about tomorrows. Achibusa muli Kristu. Abana kukula muli uyu musango nga bakwata ichi chabupe chibe limbi baya ku college atemwa ku university, basanga no buntungwa. Abafyashi tabali mupepi. Pantu echili mu mano yabo chakumuna kwati nomba nakwata nomba amayikalile, amayendele, nomba kuti nachita na fyonse ifyo ndefwaya, kuti nashebula, kuti nanwa, nga nikuchigigi nashala nefi. Baletila ati pesa, pesa, pesa. Nomba neiye aisako nomba tishani mwebe nati pantu nomba yalipitapo pali achisokola ipu, nomba yaba pali shani? Ndum, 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 ndum. Chifwile umwana abe kumabuku awo mukwai nachilila. Emutila ati ubuntu ngo bulekabirwa limbi ni bwa kutila ati nalaba na kuli mailo pantu chili mu mano yandi chintu nkwete muli lelo. My dear brothers and sisters in Christ, perhaps drawing a lesson from the 9 of the 10 lepers of the gospel story of Luke chapter 17, verses 11 to 19. The lepers that were cured by Christ on their way back from an encounter with Jesus. Their life until now was a life without freedom, was a life without opportunities, was a life without dreams, and a life without ability to fulfill their responsibilities towards their own families. And the cure meant that for the first time, my dear brothers and sisters in Christ, possibilities were in the offing. Opportunities were above, and freedom opened itself before them. Achibusa muli Kristu, nga twamonako fye chilangililo panono chipi chipi. Nga twasomene muli Luka la Milandu chapter 17 verse lya 11 ukushinta ku 19, tulemonako Kristu aundapa abafibashi nefyo abali 9. Baya balacankwa. Mulandu ci? Nico ukufika pali nomba limbi tabakwete bulya ubumi bwalebapeela icibote, bulya ubumi bwalebapeela ubuntungwa ubwa kuicitila ifintu balekabila ukuti bakwate. Limbi te kuti bafikishe na filya ifiloto balekwata. Lelo muli ubu bushiku bakwata isubilo. Muli ubu bushiku bakwata amaka. Muli ubu bushiku bakwata ubuntungwa. My dear brothers and sisters in Christ, it is quite unlikely that the cured lepers rushed to a pub to enjoy a drink. I don't think so. What is rather most likely is that they tried to rush to their own homes to meet with their beloved, their dear ones, the ones that they had missed for so long a time. And perhaps on the way, they could have stopped at a shop or so to purchase a few gifts for their dear ones. And we can say that perhaps they were not even selfish. My dear brothers and sisters in Christ, these nine rushed home to begin a new living, a new life for themselves, a new life with their own families, a new life with their own children. Yet, Jesus is disappointed and even shows it. We may ask a question, but why? It is not Jesus' case that these people are living irresponsibly. His complaint is that these people are not able to see and remember the events leading to this episode that is now playing in their life. In other words, our Lord is so much concerned that these have no sense of history, nor do they have any sensitivity for that. For them, the past has at its best an annoying and disturbing value in their life. Bacibusa muli Kristu, nga twalolesha pali bacibusa wesu aba abaundepwe, teco limbi babutwike ukuya mukucemfula pakuti limbi pa mukoshi pabeko apatalala. Limbi balebutukila pati baye ku mayanda ku myabo, pakuti baye balange ico Lesa Mukulu mwine abacitile, kwati nomba baba abatuntulu na kabili, pakuti baye basefye na bamunyinabo bo tabaleka nabo pa nshita ntali. Bali abantu abalefwaya ukutampa cipya cipya ubumi ukuwikala. Nakanda nakabushe nakamuli ino mpindi. Yesu Kristu akwata naco ubwafya. Kuli twaipusha naifwe bene, mulandu ki akwatira naco ubwafya? Kristu ailishanya pakumona kwati aba bantu bo mwine apela ubumi ubupya, tababulile akashita nokulolesha kunuma uko bafuma na fyonse ifyo bapitamo pakuti basangwe. pali iyi nshita. Mutila ati Kristu kuilishanya kwakwe kwakumona ukuti ati aba abaundapwa tabaletontonkanya pa bumi bwabo ubwa kale, efyo bali nefyo nomba basanguka. Cili mu mano yabo cakusefya. My dear brothers and sisters in Christ, in contrast to these, we see Mary in the gospel reading today in a very, very, very different way of expressing what had befallen her. When Elizabeth ignites a great party of celebration with her unrestrained praise of Mary, saying, "Most blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb." But Mary keeps her balance. She does not lose herself in the excitement of the now and the present. Even from within that charged atmosphere of excitement, she looks back. Indeed, looks long back and sees vividly the mighty hand of God that molded her. And not just that, she sees vividly the mighty hand of God that worked through generations of her own ancestors, raising some and lowering others. Bacibusa muli Kristu, nga twapalanya ku mbila nsuma ya bushiku bwa lelo, tulemona apabuuta tutu ifyo nyinefwe Mariya asuka kuli ici cikankala icamucitika mu bushiku bwakwe. Lyo Elisabeti atampa ukusefya no kulumbanya Mariya, we wafulisha ubusuma pali banamayo bonse, iwe weka fye wakwata ne ca musango ifi. Mariya tafulungene pali ici batampa ukulamutatakula. Nangula icintu naciwama, atampa ukulolesha kunuma ukwatuntuka. Alolesha pa maka yakwa Lesa mukulu mu bumi bwakwe nefyo amucitila pakuti afike mu bushiku bwa lelo. Eco ceka, nefwe Mariya alolesha na pa maka yakwa Lesa mukulu ukupitila mu fikolwe fyakwe, ifyo Lesa mukulu asansabalika bamo, bambi nabo abatamfya iminwe nkutwa. Bacibusa muli Kristu, mu nshiku nkulu ya bushiku bwa lelo tulesambililako icintu cimo icakulolesha uko twafuma kufika epo tuli muli lelo, no kutonta ilinso lyesu ku ntanshi muli Lesa mukulu. Eico bacibusa mwe balepoka budikoni mu bushiku bwa lelo, lolesheni pa fyo Lesa mukulu mwine amucitila, ukutampila fye lelo Lesa umwine amubumbile ukupitila mu bafyashi benu, efyo amukusha no kumipokolola kuli fyonse ifibi ne fikali, no kumusungilila ngelini. Amutalusha kuli bashimweshimwe, amutalusha ku fiswango, amutalusha na ku fintu ifyalekanalekana. Nelyo mwalasanguka badikoni mu bushiku bwa lelo, Ici cibe mu mano yenu, ico Lesa mukulu umwine alecita pakati kenu. Te lelo alebomba, kale atendeka ukubomba. Bushiku bwa lelo alefikisha ubukombe bwakwe. Nga mwalaba kuli ici, mwalaba nefyo mu seminaryo bamufundile nokumikusha pakuti mwise mube mu bushiku bwa lelo. Awe mukwai, mailo kakamutalala, mailo kakamutalala. Abemba bemba ati chisekeseke nakupandila, chisekeseke nakupandila. Anamba banakulu bantu bali bechitako nefi, chisekeseke nakupandila, chisekeseke nakupandila. Muleba badikoni mushiku wa lelo, mu bushiku bwa mailo mukaba abapatili. Nga mwalaba uko mwafuma nefyo mwasambile mu seminari, kakesa mutalala. My dear brothers and sisters in Christ, a person has no great future if he or she has no sense of his or her own history. A family has no great future if it has no sense of its own history. So too is our culture, is our church. That is why the feast of the Assumption of our Blessed Mother and the ordination of you four guys before provides us an opportunity to reflect deeply, to reflect on a personal level, that as soon as your status changes of being a cleric and being given to discharge responsibilities, kindly celebrate this achievement and prepare yourselves for future challenges. I can assure you, it won't be rosy every day. Lero twalatota twakulaula tumpundu sana. Mailo fwe baleaula nifwe tukalalanda na mashiwi ayashabatishiwa. Fwe baleaula sana tumpundu. Mailo nifwe tukalachita shani, tukalala lo mukalenda kati shauti chafuma kuli ba mayo aba, atima kuti chafuma kuli ba tata aba, atima kuti chafuma kuli umuntu. Banga mwaishibako mulefuma ife Lesa mukulu mwine amusunga, mukeshiwa kati na muli iyi nshita akamupususha akamutwala na kuntanshi. Nomba nga mwalabikilwa fye muli euphoria, mwaikalira muli euphoria wine, nga yaisa inshita awo mukwai mukapita fye ngempepo ngomwela timya. Secondly, my dear brothers and sisters in Christ, we also need to reflect. Are we grateful to those people that contributed in our own history, whose sacrifices have made you reach this far? Even perhaps in their own misdeeds and misadventures of those people gone before us. Have you become more wiser than them? What about the so many stories that you may have heard? Have they made you to be more resolved to commit yourself totally and completely Loving God, neighbor, and your ministry. May Mary was consumed into heaven. Continue to intercede for each and every one of.